Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана кхозлагӀа. Тахана кхозлагӀа, гӀадужу беттан, 2021-гӀа шо ду. Шуьца Орци Аслан ву, Реалити канал тӀехь. Марша догӀийла шадерш а. Итак, собар сан кхузахь сеца. Всё. Марша догӀийла, ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла массеран. Так. ДӀаволалуш я, баркалла аьлла лаьара суна ИбрахӀимина, Ӏалвина, сох лаьцна видео йоккхуш суна, сох тоьшалла деш вистхиларна. Дела реза хуьлда шуна. Дала шен дуьхьа дойла аша деш дерг. ХӀинца дӀайолор ю-кх вай, Дала мукъ лахь. Делан гӀонца вай канал, вай эфир. Так, Нохчи Нох, ва Ӏалайкум ассалам, Нохчи. Ганс Дитер Геншер, Россия, ЧӀингӀо, ва Ӏалайкум ассалам, Немо, ва Ӏалайкум ассалам, Аслан Лорс, ва Ӏалайкум ассалам, Фриман, хьо а вогӀийла марша, Хьамзат Гилаев, ва Ӏалайкум салам, Неуловимый Джо, ва Ӏалайкум салам, Довиле Джинкути, ва Ӏалайкум салам. Так, М.А., ва Ӏалайкум ассалам. Ша вега марша войла, как найти, ва Ӏалайкум ассалам. Тутаев Асланбек, хьо а вогӀийла марша. Леди, хьо а йогӀийла марша, ва Ӏалайкум ассалам. Вай ша йолу компани в сборе ю, и цхьуьйш Ӏийна, со эфир йолаелле, 60 сов лайк ю хӀоттина. ТӀаккха ойла еш Ӏа со, хӀара 60 саг мел доккха, боккха ницкъ бу, 60 саг тахана. Цхьа хӀуманах кхета а кхеташ, цхьа хӀуманах теша а тешаш, вовшен тешам, ларам болуш нахе дукха хӀума далур ду. Израиль пачхьалкх дӀахӀоттеш кхо саг хилла, основной цу тӀехь дуьххьара болх беш хилла. ТӀаккха вай мел дукха ду, вайгахь мел дукха ницкъ бу вайна хиъча, вай мостагӀий мел слабый бу шайна хиъча. Уьш слабый хилар билгало, уьш гӀийла хилар билгало хӀун юй, шаьш чӀогӀа бу бохуш цара моттийтар ду. Шаьш даиманна чӀогӀа ду бохуш. Нах байар ду, эшпаш биттар ду. ЧӀогӀачой, ницкъ болчой эшпаш буттар бац, ша чӀогӀа вуй, цунна иштта а хаьа. Эшпаш ца боьттича, цу эшпанах шаьш юха хӀаллак ма хуьлу уьш. Так, Муслим Арцу, ассаламу Ӏалайкум, массаьрга марша догӀийла массо а. Ва Ӏалайкум салам, Муслим. Джагар Дудаев, ва Ӏалайкум ассалам. Лид, Аллаху акбар. Всё будет Ичкерия. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Так, Иса Медаев, ва Ӏалайкум ассалам. Аслан, массо а бусалба вежаршка боху Исас. Добрый вечер из Казахстана. Казахстан, как и Ичкерия, будет свободным. Дай Бог, дай Бог, Дала мукъ лахь. Так, ангел-предохранитель, салам алейкум. Ва алейкум ассалам, ангел-предохранитель. Гира суна ахь язъеш дерг и ангел-предохранитель. Ас Ӏалвес аьлла йолу и стрим тӀехь, кхузахь чӀогӀа важно ду, аса дийцича ма хӀинца юха а бехказа вуьйлуш санна, цхьа хӀума вуьйлура тӀаккха, тахана уггара коьрта болх информаци дӀакхетар ю, бакъ йолу информаци, бакъ ерг, цхьа бух болуш йолу информаци. ТӀаккха вайна дуьхьал беш боккха болх бу. Вайна инзаре боккха болх бу цара беш берг. Дуккха а дойуш ахча ду, дуккха а задействовать бина, дуккха а нахе болх бойтуш бу цара. ТӀаккха и Абдурахманов бохуш цхьа провокатор хьаваийтина. Цунах лаьцна Ӏалвес цу тӀе хьахийна, и ша йолу агенташ, и ша йолу и гӀаскхашна пайда беш лелаш болу нах буй, агенташ балахь, полезный идиоташ балахь, ца хаьа суна царех дерг билггал. Цхьаццаберш-м буй, билггал хьагуш буй уьш, агенташ буй, погонаш гуш йолуш дуй. Цара цу тӀебирзина цара цу чохь дуьйцург, тӀаккха цу чохь цхьацца цхьа гӀуллакх доцург язъеш, цхьа вон дешнаш язъеш, цхьацца нах бу, цаьрга а тӀаьхьара шу просто тергал ца беш шайн дерг, наггахь ца аьлча, всё равно дойр дац вай, хӀунда аьлча цара бохург дуьхьал жоп ца делча, цара бохург нийса долуш санна нислуш ду, амма хӀинца со воцучо и цхьаммо аьллачу хенахь, и адам меттахдалар, оццул цара и шайн и агента ларварий, и цунах долу хӀума, и хӀума лардар цунах дерг. ХӀара хӀинццара стрим йолаелли, вайн накъосташца дистхуьлуш. Цо боху хӀинца, накъосто боху вай, дуккха а хӀара болх бола а бина, вай радикализировать а дина, вай ду аьлла иштта радикальный. Дан ма дац вай, дӀасахьовсийша, массарна шай чу а хьовша, лола а, кола а, массарна хьаьжча, дан ма дац вай, на самом-то деле. И дуьйцуш Ӏаш берш а ма бац, и радикальный. ХӀинца и ша болу, Ӏаш болу нах, цхьа абсолютно радикальный нах ма бац уьш. Я цхьаннена кхерам болуш бац уьш вайна доцучарна, нохчаша боцучарна, кхерам бац цаьрга. Цхьанна дена царна кхерам бац, цундела Ӏадбуьтуш бу уьш спецслужбаша. Да, тӀе ца лоцу уьш, кехат ца ло царна, кхин а ца ло, хаьа уьш муьлш бу, мичара бу, амма уьш цхьанна кхераме боций хууш, уьш Ӏадбуьтуш бу уьш. Хьовса а хьовсуш, царна тӀе вогӀург, хьан вогӀург координировать дан хьажа а чӀогӀа, контролировать дан а чӀогӀа дика хӀума, удобно, атта ма дуй иштта, иштта нах хилча дуй, и санна верг царна. ТӀаккха цара цхьаъ корта хьовзабо, хӀумаш царех тешаш а, боккъала а хьеда а баьхьна нах а хир бу царна юкъахь. Царех тешаш. Но и нах хӀинца вай массара а, айса со билгалваьккхина ца боху шуна, массара а сол хьалха буьйлабелла аца тӀехь болх беш, аца вай Австрин накъостий дукха хан яра, аца тӀехь болх беш, цара со ву дукха хӀуманах ши бӀаьрг хьабиллина, дукха хӀуманах кхетавина. И хӀума вай ца динехьара, хӀинца аца Францехь хилла волу, хӀинца вайн накъосто ма-аллара, Францехь аца кӀанто вийна волу, учитель санна, и хьехархо вийна санна, иштта цхьаккха вер вара, важа вер вара, важа вер вара, тӀаккха хӀорш шаерш а карор, хӀорш цхьаъш ю, хӀорш нийса бойуш бу, хӀорш гӀазкхаш нийса бойуш бу бохуш, цунах бахьана хӀиттадеш шайн дош ца аьлла Ӏаш ма буй хӀорш, Европернаш, дуьнен чохь берш. ТӀаккха хӀорш дӀа цӀа бахийта беза, кхаьнна кхаьгга, давай аьлла. Первый, дуьххьара еха мажа лелош верг хиджаб лелош бохуьйтур бара шуна. Дуьххьара. ТӀаккха кхиберш, делахь вай карахь хӀума дац, вайн оккхалар дуьне дуьхьал даьлла вай, дӀа а тӀе деза вай аьлла, Кадыровн куьйга кӀелахь хуьлу а бохуш, ФСБ куьйга кӀел духкуш дара вай. Цунах церан планаш цхьа жима юхийна вай, тӀаккха массанхьа а дӀайийца еза, и агентураш гучуян еза, и церан беш болу, и къоман дуьхьал, вайна дуьхьал беш болх бу шуна, вай дойъича, вай чудухкича, хӀинца хийла саг ацара лелош йолу оцу пропагандах гуча а ваьлла, лаца а лаьцна, цӀахь цхьа дог лаш, цхьа шен са а гатдеш, жима волуш хьекъал ца хилар. Суна дагавогӀу суна. ДӀааьлла хӀуманах тешаш, особенно къаьсттина жиманиг тешаш хуьлу тӀаккха. Делахь хӀун олу вай нохчаша кхин а, хӀума дацара иза-м, Дела шен дуьхьа деш ду, сан нигат тӀе хьаьжжина, дӀалийр ву-кх со олий. Ша деш дерг нийса ду а моьттуш, дӀа а вуй дела цхьаннен урс туху я цхьаннен цхьа топ туху. Ша ле иза, тӀаккха терроризм ю, нохчий террористаш бу, радикалаш бу олий, видео, суьрташ до, ИГИЛ-о шен диъ уьйций, ИГИЛ-о эцале кхинаш бар ю, хӀинца ИГИЛ ела. Иштта шайн белхаш деш бу уьш. Цундела вай кхета а кхетта цу хӀуманах. Дала мукъалахь вай далуччу агӀо царна новкъарло йийр ю вай, вай къам ларда а хьовсур ду вай. Цхьацца берш ца кхета вай дуьйцучунах. Цхьацца дерг-м дийца ца хууш ма дуьйций. Тахана со дийца хууш а вац, я дийца цхьа Ӏамийна а вац, корматалла йолуш вац. Сайн хеттарг, сайн дагахь дерг дӀаолу ас, дог даьтӀеш хӀума хьааьлча, юха а олу ас, иза а дан мегаш дац, Хийла оцу соьга цӀераш ма яхара, ма де, важа ма де. Ва цӀе муха ца йоккху хӀара саг, о меттехь хӀара ма ву хӀара аьлла, дӀа ца вийча, кхана лам хьал, цхьа иштта. ХӀун кхин олий, сайна хетачу агӀо, цхьаннега ла а ца дугӀуш. Иштта волуш со хуьлу тӀаккха, гӀаьлча а, нийса ца аларш хуьлу, дегабаамаш хуьлу нохчичуьнга, ахь цхьа жимма а вас хуьлу шума алахь. Кхин хьоьга хьаӀожар вац, хьо мел чӀогӀа нийса вала, лийр ву кхин хьуна вас ца луш дуй, хьуна оьгӀазвахна. Амма цхьа хӀума ду, цхьанна сагана гӀо болх бан хиъна вац со, цхьанна сагана зе дан хиъна вац, вай нохчийн къомах болу нах буьйцу ас вай. Дуьнен чохь а ца дина вац со цхьаннена хе. Вайна чу баьхкина, вайна, вай дойуш, о бӀешерашкахь вай дойуш болу гӀаьскхашна дуьхьал ву-кх со. Кхин цхьа а хӀума вац, и гӀаьскхи суна гӀо дан гӀерташ бу-кх хӀинца шуна ма-гарра. ГӀаьскхи бу-кх суна гӀо дан гӀерташ, цхьана агӀо, цхьа хӀума нисдара шаьш бехке а хетта, вай дуьйцучуьнга ла а доьгӀна, делахь бехке ду-кх вай кху хӀуманна аьлла. Нохчи ала ца хӀуттуш болу хӀумаш дийца буьйлабелла-кх и нах. ТӀаккха вас хуьлу, цхьаннена хӀара хуьлу, вала, диканиг хир ду аьлла, сатуьйсу-кх вай. ХӀинца ца кхета, тӀех кхетар бу аьлла, сатуьйсу вай. ТӀаккха шеко кхолла елча, я цхьа жиммал, Дела, лар тӀехь ма ду кху дуьйцург аьлла хӀинца. Даиманна Кадыров ма вийца боху вай, кхин цхьа а ма ца боху вай. Вуьйцу Россия ма ю, Россия йийца, цуьнан царний Путин, Россия, тӀаккха Кадыров аьлла, ца аьлча мегаш вац. И ца аьлча иза ма вуй иза. ТӀаккха оха хьо Кадыровн адвокат ву. Эхь ца хета, иш яздо, Кадыровн тӀе хӀуттуш ву, хӀун а динарг, мин а динарг бохуш. Иза бакъ ма дац, гуш ду Кадыровн аьлла, ала бохуш, багӀа бохуьйтуш, багӀан ду, шаьш ала а ца волуш, цхьана даллойча, алал Кадыровн тӀаккха а бохуш, дац? Ой, Кадыров хӀума ма вац, Кадыров ша ма боху ша хӀума ма вац. ТӀаккха дӀадуьйцу. ТӀаккха Россия магитан дац вай канал, вай дуьйцург магит дац. Ас шаерш чу ца йоьккху шуна, дукха видеош, дукха аьлча а масийтта видеош, биргала, хьал, история лаьцна, вай история лаьцна, вай паччахь кхоллалара хьокъехь лаьцна долу хӀума дуй, и хӀумаш заблокировать доккху Россия, ца магит-кх Россия видео. Ша канал а дина, тӀаккха кхинчеран хӀунда ца до уьш? Ой, со ма вац, со ма гӀо саг волуш, бусалбачу нахана гӀо болх беш бохуш, къамелаш ма дой. На, ой, со ма вац, еха маж охьахецна, оха къаьхьа де оха, хӀинца шариат дӀахӀоттийр ду оха. Россия, Дагестанехь шариат дӀахӀотта боху аьлла, тӀом болийна, масийтта бӀе эзар саг вийна. Ма ца хиара, чӀогӀа шай теракташ еш, ИГИЛи, МИГИЛи, Россия запрещённый юй бохуш йолу. Я цунна цхьа а проблема яц. Цхьа а со бехк ма биллаш. Окхунна жоп ца делча йиш яц шуна. Алло. Алло, ассаламу алейкум. Сан стрим ю со ваша. Со эфирехь ву. Дера реза хуьлда. Давай. Бехк ма биллаш. ДӀатоьхийра хьа ца тухуш, сагатдеш Ӏаш вара со, цундела. Хьа ца эцча. Цундела сан канал ду ца магийнарг Россия. Цу юкъера видеош ю, ас ца боху, вай халифат йоьлла, вай хӀун а динарг ду, цхьа хӀума бохуш вац, нах ма байа, адамийн бакъонаш ларъе бохуш ву, сан канал запрещать, сан каналан бакъо ца ло Россия, кхечернаг ло. Кхин хӀумма ца хилча а боху сан, кхин цхьа хӀумма ца хилча, мичара хьан веаний, хӀун лелийний, хьажа волавелча дуй. Амма со Ӏедал балахь, Ӏедалан тӀе болх бина вац со, адвокат болх бина ву со, амма со царна со мел ца веза шайна хиъча, тӀаккха со царна тӀе болх беш, со царна мел ца везар, со цигахь волуш хенахь, ас дуьйцу хӀумаш, ас яздо кехаташ, царна мел новкъа хуьлар, соьца болчарна, соьца хилла болу, соьца болх бина болу гӀаскхашна, жуьгташна, цхьацца болчарна хаьа, цигахь муха дара хьал. Кхин а дуккха хӀумаш ду дийцан, просто и цхьа ши хӀума хьаэцча, гуш ма дуй кхузахь дерг. Вай, ас бӀозза дӀааьлча, вай Россия яц, вай мостагӀа Российский империя ю. Валла, билла юкъ, Российский империя, Путина ма вац шуна. Патрушев ма вац шуна. Целый дин Россия ма ю и. Дада шадолу къам дац. Шадолу къам гӀазкхи, шадолу къам дац. Ну, царна юкъахь суьйлий бу шуна. Царна юкъахь татараш бу, дуккха а татараш бу шуна. Ас болх бина волу, тхан соьца болх, ну, коллега волу, цунах адвокат вара, татарин, ну, тӀаьхьа бен ца хиира-кх суна, тӀаьхьа бен, вай цӀахь прокурор хилла, татарин вара-кх хьуна. Им бакъдерг гӀазкхи хилла ваьлла, гӀазкхи вара. Иштта, дуккха а нах бара аьлла гӀерта со, цхьа Путиний, цхьа Патрушевий дӀаваьккхича а даже долуш дац иза. Цундела, и биргал ца даьккхича и хӀума, нийса и дӀа ца гайтачу хенахь, тӀаккха вай мича тӀедоьрзу? Вай Аслан Масхадов вийнарг, Дудаев вийнарг, 300 эзар саг вийнарг, 42 эзар бер дийнарг, 26 эзар вайчу саг чувоьллинарг бехк боцуш. Кадыров ма вац. Байъан дера Кадыровара нах. ХӀинцца а байа, хӀинцца а вуьйр а ву цара шайга, вен аьлларг вуьйр ву цара. Кадыровн хьекъал хир ма дацара и пачхьалкх дӀа а хӀоттийна, хӀинца и лелае. Ойла е шаьш. Цхьа хӀума, хӀинца ас шу комментареш юьйш шуна, цхьа хӀума хьала элира ас, хӀинца а ала лаьа со. Со цӀа веанчу хенахь, со цӀа вогӀура со. Шарахь шозза, наггахь шарахь цкъа цӀа а вогӀу, иштта цӀа хан йоккхура ас тӀом буьйцучу хенахь. ТӀаккха цӀа веача, нахе ла а дугӀура, наха хӀун дуьйцу а хьожура, нахе гергара нах, юкъера нах юрт вахча. ТӀаккха цхьа хан еа-кх хьалхарчу цхьаннен Кадыровн цхьа аьлла, и дӀаваьхьна. Вукху мо цхьаннен Кадыровн аьлла, ну, предатель ву, гӀазкхашна дегӀа ваьлла аьлла, цхьа аьлла-кх, ямарт ву аьлла. И дӀаваьхьна. ТӀаккха ойла йора ас цу хенахь, ну, 20 шо хьалха ду-кх иза, жима ву со, кхин хӀуманах кхеттал вац со, дукха хӀуманах кхеттал. ТӀаккха ойла йо ас, муха хуьлу теша хӀара, хӀинца дӀахӀоьттина хӀара саг Ӏедале. Цунна дош аьлча, сразу дӀагӀуш ву. ТӀаккха кхеташ, дӀакхийта-кх со. Иза ФСБ-но лелош ду и. ФСБ-но айвеш ву иза. ХӀунда аьлча Кадыровн шен агентура хила йиш яц хӀинца. Масхадовн юха хила яла, цуьнан накъост волуш, ша дерг долуш, раз аьлла яла волу саг де ма ваьллинехь, ФСБ-но айвеш, цӀанвеш, чӀо чӀагӀвеш, охьахаавеш ма ву иза. Цара иштта охьа ца хаийтича, Кадыров иштта агенташ, шен белхало, массанхьа а мотт бетташ нах гулбала йиш ма яц, и мотт бетташ нах ма, шарашкахь, 10 шар, 20 шар, 100 шарашкахь гулбина ма буй цара, гулбеш ма буй цара. Вай Казахстане дӀадоьлхуш, Казахстанехь долуш, цӀа даьккхича, вербовать бина шай. Иштта гулбина нах бу церан вайна юкъахь. ХӀора юьртахь бу шуна уьш. ХӀора юьртахь, Кота-Юьртахь берш суна бойза, бойза аьлча а цхьацца берш буй хаьа-кх суна хӀинца. Дуккха хӀуманна тӀехь а кхиъна, дуккха хӀуманах кхета а кхета, кхечу яртара а, ярташкара а бойза, гӀаьскхашна тӀе болх беш берш. Уьш хӀора юьртахь бу, хӀора юьртахь. Жима елахь, йоккха елахь, юрт ду йоккха елахь, алсам бу, жима елахь, жима кӀезиг бу. Иштта, цара вайна тӀехь беш болх бу. Юха а тӀаккха хӀинца, Хвостиков, Игорь Хвостиков дегӀа ваьккхина Татарстане. Всё, дӀабойла, радикалаш дӀабойла, игилаш дӀаяьлла, шайга дӀаяьлла. А муха хуьлу иза? ДӀаяьлла йиш ю иштта. Хвостиков дӀаваханийра аьлла. Яц дера. ХӀоккхул долу адам, хӀинца дойуш дац. Мегар ду тӀаккха, дӀайуьйш вай шу комментареш. Так. Салам алейкум, вежарий, ва алейкум салам. Нохчи ауха, нохчи ауха за Ичкерию, нохчи ауха за Ичкерию. Так. ЧӀено Делера саламаш хуьлда. Так. Ӏийса Мида, аса и шведский парти йитлахь, церан шайн барам бу, царех дӀа ма тарло. Битан дер бу уьш, цара вай ӀийгӀеш болу кегий нах дагахь боху, кхин цхьа а хӀума дац, тӀаккха делахь сайга цхьа гӀо накъосталла лацалур дацара теша аьлла. Кхуза хьавеана со, кхуза Европе, кхуза Германи. ТӀаккха хьавеана хӀара айса лелош дерг леладан волавелча, дальше больше олу цунах, вуй даш окхуза охьахе, тӀаккха новкъа доху хӀора нохчи кӀант, валлахь, Дела дийцча хӀинца, дуьйнаш бича, боккъала а къахета-кх суна вай нохчийн къомах. Боккъала а цхьа миска кегий нах ӀийгӀа а беш, ловзабеш, шайна ма-тов использовать беш олу цунах. ТӀаккха цунах цхьа ола тӀаккха цхьацверг ца кхета, шех дуста а ца кхета хир вац цхьацверг. Мегар ду. Фриман антипутинист: чеченцам нужно учиться на примерах Ирака и Афганистана, каким не должно быть государство, если оно строится на благо чеченского народа. Нохчашна Иракий, Афганистане Ӏама деза боху, муха пачхьалкх кхолла ца еза нохчийн къоман дуьхьа еш валахь. Как найти, нийса боху аса, вай кхеташ хила деза, предсказуемо, в то время как и тут на нас нет-нет беспределят. Так, да. Вербовщикаш дӀа ца ягӀахь, цара вай къам окончательно под путинскую кадырку духуьйтур ду. Да, и ду-кх. И ду-кх вай бохург, нийса боху, Ибрахим. Лайкаш йитте, куьг язде боху реалити канала, Муслимс Арцуев. Так. ДегӀар ду массаьрга а чӀенос. Юха дагадоуьйту вайна. Массаьрга а вовшийн мила мичара ву ца хеттар, тайпа-тукхам ца хеттар, вовшийн оьзда ларамца дистхилар. Оьзда воцург вай кху чуьра вохуьйтуш ма вуй. Аслан Лош, будешь в обществе гордых учёных ослов, постарайся ослом притвориться без слов, ибо каждого, кто не осёл, эти дурни обвиняют немедля в подрыве основ. И перевод цига вариант. Дика ма элира. Цхьаммо аьлла, яздина хир ду и, Омар Хайям ма вац теша. Жаль, что не понимаю чеченский, так интересно послушать. ЛЛ. Маждада. Если Россию омар да, со къовш юкъе кхоссур ву боху Кадыров. Магомед Джамбеков. Украина опасна для чеченцев. Очень опасна. Кхераме ю боху Украина. ЧӀогӀа кхераме ю боху. Делахь, со бакъдерг дийцича, до конца ца тешаш, делахь, и Зеленский, цуьнан гондахь берш хир бац-кх уьш, галбойла уьш цхьа тайп-тайпана дуккха а кхин хӀумаш дуьйладела, хир ду хьуна бохуш. Цу юкъе Ӏаш вара со, хьан хетарехь, Зеленский уьш а шай-шай цхьа уже дӀа гена бойла положение дика йоцучух тера ду-кх, украинский патриоташ бу соьца дуккха а связи буьйш а, цхьацца олуш дуьйцуш. Уьш меттах болу дагахь бу, хаза нехан санна чӀогӀа. Но меттах не просто иштта цхьа раздраконить дан, жимма меттах бойла Ӏад и. ДӀахьакха дагахь бу уьш-м, хьагар, хьагучу положение. Шадерг а, но хӀинца хуур ду-кх, Дала диканиг дойла цунах, Украина, гӀаскхи карийла-м ца лаьара вайна. Ассаламу алайкум, бо, дика мел дерш кху чу, ва алайкум салам, нохчо. Имя Имаев. Ассаламу алайкум, Аслан. Расскажи, пожалуйста, про как Америка купила в аренду всю Россию, поставила смотрящим Путин, и он делает всё, что хочет. Поэтому Америка закрывает на многое глаза. Ва алайкум ассалам, имя Имаев. Суна ца хаьа бакъдерг дийцича, ахь дуьйцуш дерг суна дуьххьара хезаш ду. Хьан канал ца магадина, потому что ты бьёшь в точку. Если будешь топить за ваххабистов, за халифат ИГИЛ, проблем не будет. Маждада. Ду дера, и ма дуй, билггал кхин хӀун оьшу доказательстваш. ХӀинца кхин цхьа а хӀума ца хилча, новкъа мила ву хьаьжча, мел дукха атакаш юра цара каналан. ХӀинца еш, хӀинца юха юлина, и запретить ца деш, тергал ца веш, багах ца воккхуш, хьах ца веш, кхин ца деш, Ӏийна болу. ХӀинца шуна магар кхин Ӏе а ца белла. Гена волуш ву. Гена волуш ву аьлла, дӀакъевлина-кх цара, шайн Россия цхьа дика хьажам йиш яра церан. Так, Маждада, только терновый куст не бросай, бо. Ичкерия, Ичкерия. Ассаламу алайкум, Асан. Дала сий дойла. Ва алайкум ассалам, сан бусалба ваша. Дела реза хуьлда, хьан дойла Дала сий. Так, Аслан, ты говоришь правду, а правду в России не любят во все времена. А кто говорит правду, он враг народа. Леди. Да, Дала мукъ лахь. Царна деза, мел ца дезарг, басаьве олуш цхьа хӀума дара. Чем хуже, тем лучше бохуш. Цхьа нерв юй, оголить ца дина вали, цхьа хӀума дара-кх цуьнан олуш. Цундела дайна, царна гӀо мел дерг дуй, царна гӀо мел хуьлург, вайга далуччу агӀор дийр ду-кх вай, Дала мукъалахь, вайгахь ницкъ мел тӀе а, вай хьекъал мел тӀе а. Ца далучунна дан хӀума дац, бакъдерг дийцича. Так, Странник Седой, ассаламу алейкум, массарна, ва алейкум ассалам, Странник Седой. Видите тех двоих? Тот, кто убьёт тех двоих, получит бутылку водки. Кто фильм видел, поймёт, о чём я. Нохчий, аух, да, Ичкери суна наг ца йо и кино. Так, на листах осталось. Так, Абдул Мусаев, салам алейкум, ва алейкум ассалам. Так, хари, параллельно идёт стрим Абу Садам, баракаллаху фик бохуш Ӏаш. Ясно. Аслан, всё, так, так, так. Аслан, цӀонган тӀе кхаччалц манжитина, йоццу хеча а йоьгӀна, цхьа шиъ аят Ӏамийна волавелча, хӀун дара те, тӀаккха мукъана вуьтур вацара те цара? И манжа ма вай йийцарх, и багӀарха, и хеча а йоцу лелар, и шена луъучу агӀо ша вега лела йиш йолуш ву, юха тӀаккха боху вай. Цхьа абсолютно вай хӀума ца боху. Иштта делча, шен кхетам болуш, ша цу хӀуманах теша а теша, и валахь, полный вперёд ду. Амма цу хӀуманах хьал массарна а тӀедилла гӀерташ, массарна а и цунах дехка гӀерташ, тӀелацита гӀерташ, массаьрга и леладеча, хьан дин нийса даций, суна чӀогӀа нийса ламаз дан хаьий, хьуна нийса ца хаьий бохург, иза нийса дац цхьа а дийцча. ТӀаккха дӀа а хӀуьттий, о, тхо хӀуьш ду, тхо иштта ду, вуьшта ду бохуш къамел до. Тахана вай мохк хьа а баьккхина Ӏаш ма дуй вай. Тахана кху дуьнен чохь, хӀинца юха а тӀаккха уйгурш бацахь, о дуьнен чохь уггар чӀогӀа харцо юьйцуш лаьтташ къам ду-кх вай. Йийцана а ю, уйгуршна тӀаьхьа ца дина вайна динарг. Йийцана лаьтташ а ю, хӀинца а йоккха стресс, психологический травма ма юй къоман хуьлуш ерг. Маж охьахецна, маьждиге вахана ламаз деш, доӀа дан дика ду иза, Ӏамал е, ламаз дан а деза, фарз ду, тӀедиллина ду, дан дезаш ду. Вай кхидолу хӀумаш а ма дуй дан дезаш. И ду-кх вай бохург. Хьал и тӀемаш бинарш, и къонахий бац вай буьйцурш. И къонахий-м шаьш хӀун леладо хууш, шаьш арабаьккхина некъ багаца а боцуш, шайн дегӀаца, шайн синошца, шайн даьхница, дуьненан рицкъ, шайн гергарлонех синошца, массо а хӀуманца дӀа а луш, хьабаьккхина нах бу. Суна-м ца хаьа иштта. Ну, вай цу хӀуманна тӀехь мелла а кӀеда а хуьлуш ца хилахь, всё равно адам дӀатотту, адам ца кхета. Дуьххьара церан муха ю церан трюк кхетта со. Цкъа ахь товш дерг дуьйцу сагана. ГӀачӀ олий, цкъа цунна тоба а товийтий, хӀара вайнаг ву олий, тӀаккха цуьнгара хӀуъа даьлча а мегаш ду. Ас хьалха ялийра моьтту суна ас, пример. В джазе только девушки бохуш цхьа кино яра-кх американский, дагайохур ю шуна. Цхьа ши саг вара, мафиях ведда воьдуш. ТӀаккха зударий тӀе хӀумаш а йогӀан, цхьа джаз бандех дӀа а кхетта, шайн гитара, балалайка, цхьа хӀумаш лоькхуш да, ву яра церан. Уьш лоькхуш цхьа боккха гитара бара-кх церан лелабеш. И лелаеш, тӀаккха уьш бу-кх уьш цу мафиях, цу джазовый цхьа группа ю зударшийн, царех дӀа а кхетан, царна юкъахь лелаш ву-кх уьш, кӀелхьарвала гӀерташ. Юха уже чекхйолуш ю, цхьаъ царех, парик йогӀан зударш санна ма вуй, цхьаъ цхьана миллионер, цхьа чӀогӀа ахча долуш сагана бӀаьрг кхетта шега, тӀехьийзаш ву-кх и цунна зезагаш луш, цуьнан концерташ ладугӀуш, цхьа хӀумаш леладеш. ГӀо деш цунна оцу мафинах водуш. ТӀаккха юха Чекхйолу тӀаьхьа хӀокхо дӀавала тӀаьхьара олу, короче, тӀаьхьара ца волуш. ТӀаьхьара чекхйолуш и кино, чекхйолуш хенахь, хьадогӀуш, лодки чу хьадогӀуш ду, цхьа катер хаьккхина догӀуш ду хӀара шиъ. ТӀаккха хӀокхо боху иштта, йогӀий хьо соьга боху, хӀокху миллионеро, цхьа воккха саг ву къанвелла. ЙогӀий хьо боху. Вукхо боху иштта коьртера парик хьаяьккхина, невозможно боху, хила йиш йолуш хӀума дац боху хӀокхо. Муха дац боху, дац, иштта диш хила. ХӀан-хӀа, короче, цхьа а бахьана дац, хьо шега ца яй боху хӀокхо. ХӀокхо тӀе парик хьаяьккхина, короче, ша боьрша саг ву боху. ТӀаккха вукхо боху, у всех бывают свои недостатки. Цуьнан дайна и цхьа уже цхьа веза а велла, цхьа хӀума хилча хьуна. Цо маж тӀера хьаяьккхина, шен тӀера, короче, шега хьаяьккхина, со хӀун аьлла? Со маржан ю аьлча, хӀума дац, маржан мегаш ю тхуна эр долуш. Иштта трюкаш лелайо цара, иштта адамийн психологи ю иза. Сага хьуна понравится, да, саго тӀаккха цо хӀун а дича, могийта къа цунна. Уже хьайн член семьи хета хьуна, хьайн гергара саг хета хьуна, цунна оправдание лоьху. Ца вовшучунна сразу иштта тӀе таӀе олу кхузахь. Иштта цхьа хӀума ду. Цундела шайн трюкаш ю-кх лелош. Ладно, ас цхьа жимма перемотать йо шуна. Дима Бимбан, приветствую тебя. Так. Ночи но суна гина и кино боху. Контрабас яри Never Ever. Хьуна ца хууш дац Never Ever хӀума. Агент Файрукс. Ассаламу алейкум, всем ва алейкум салам. Аслан, моё запрошение, Днепро, залишайтесь силы, двери моего будинку выкрыты для хороших людей. Шен цӀийнан неӀарш йиллина ю боху, Днепро со вагӀахь. Любое время дикачу нахана Ӏайиллина ю боху. Витаю, Олег, спасибо большое. Обязательно приедем как-нибудь. Асанбек Тутаев, русские любят царя, как Путлер. Какие люди, такой и царь. ГӀаскхашна паччахь веза боху, Путлер санна верг. Путин санна верг боху ду-кх. Адамашка хьаьжжина хуьлу церан паччахь. Асланбек Тутаев. Нохчийн Саакашвили хьекъал долуш саг ву, эрна лелаш вац. Эрна ца лелар, вайна ма-гарра, Саакашвили чохь волуш ву, амма цуьнан партино уггар дукха голосаш я. Цо кхаж таса аьлла болу нах буй, цо меттах даьккхина адам дуй, гайтина цо, хӀара чӀел дац, хӀара нормально ма ду аьлла. Тхоьца адам дуй, жимма дух айина цо адаме. Цундела, так, Асан, суна гина кино, так, девушки. Руба, не падай духом, мы скоро должны ехать забрать Ичкерию у русских и у ихних козлов. Ты будешь моей левой рукой, во, Ичкерия, Ичкерия. Руба. Дала Ӏалаш войла, Асан, имя Имаев. Амин, массо а дойла вай Дала Ӏалаш. Как найти это я? Так, не мне Мицаев рубать. Асан, ради Аллаха, как и против Кремля, веди борьбу против Багдади. Я не смогла дойти до конца. Му не смогла рубать, ещё песенка не спета была, да? ХӀинца рубать, хьо долийнарг кхара, массанхьа дуьйцуш дерг хьо хӀинца де яьлла, се яьлла бохуш, и хӀумаш долийна кхара. Ма дика дийцича, долеш дерш кхара сацеш дац, кхуза Ӏаш волу суна, хьанна олуш Ӏаш дуй. Кадыровс гаранти елла, Ӏойтуш ву бохура со кхуза. Кхузара шена аре, пурам даллитан, иштта мегар ду, давай, болх бе аьлла, иштта охьайина ву бохура со. Маждад, Аслан, дин ма дийци вай дуьйцург, вай юьйцург российский секта ю, вай юьйцурш паразиташ ю, подлецаш ю, вай маршонан ког туьйсуш йолу муфлонаш ю, вайна бусалба нах дукха беза Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Маждад. Дера, Вай дуьйцург и бен дац, ахь бохург ду-кх вай дуьйцург. Карч до-кх цара, карч а дой шайн луучу агӀо. Иза ду-кх. Алена Гончарук, hello, friends. Hello, Алена. Ночи держитесь все вместе и не разделяйтесь. Закон физики гласит: угол падения равен углу отражения. Цу оьрсашна дуьхьал болх ца бича йиш яц, Дала цу тӀехь кадоккхийла вай. Амин, амин. Аслан, они все агенты ФСБ, эти лицемеры, бохуш. Лицемер, агентам 100% лицемер ма вуй, 100%. Цу боьха организацин тӀе болх беш лелаш волу саг лицемер ца хила йиш яц. Ну, я ша хьаала деза-кх, цхьацца болчарна нисса хьаолуш, я шаьш гӀарабойлуш бу, ярта иштта ву со, болх беш ву олуш, гучуваьллаш кхин, гена ца ийзадеш. Так, так, так. Аслан, привет из Лондона. Привет, Алена. Дима Бимбат, тебе тоже привет. Видел тебя тут, потерял. Ночью говори. Так, Асланбек, ты знаешь, о чём я? Алена, привет. Аслан, хьуна-м церан мотт хаьа. А, цхьа жимма хаьа суна. Иштта. Иштта-м украинский мотт кхин хала бац. Так. Странник Седой, со тайп-тайпана пачхьалкхашкахь хилла, амма Чечен, Нохчийн Республика Ичкери санна, дика цул гӀоле пачхьалкх гина вац. Мицаева Рубайт, Путин капут. Воин Ичкери, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, воин, марша вогӀийла. Так, так, так. Ичкери, Ичкери, Аслан, да поможет тебе Аллах. Амин, Дела реза хуьлда. Ичкери, Ичкери. Аслан, как относишься к адвокату Мурату Мусаеву? Мурат хьавеана, кхузза охьахиъна, Европе хьавеана, вайн чӀогӀа юрист а вуьйш, журналист а вуьйш, хьавеана болх беш хилча, тӀаккха дуьйцур ду. А так, никак я к нему не отношусь. Дала мукъалахь, Рубайт. Воин я была и останусь вашей волчицей, где бы я ни была. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Аслан, Кремль отнял у Башкирии всю нефтяную промышленность и индустрию, связанную с ней. Из донора они превратили её в дотационную. Твоё мнение? Башкирера нефтяной, нефть доккхуш йолу шел заводаш, фабрикаш хьаяхана боху. И донор хилла йолу, дӀалуш хилла йолу, хӀинца дӀадала дезаш тӀеяьккхина боху. Агент Файрокс, Фуйрокс. ХьатӀе ца беза башкираш. Иза ма дарий нохчо бохург, иза нохчий ма ю, дотационный ю бохуш. Ахчанаш дӀатуьйра шаьш бохуш. Иза ду-кх массанхьа дерг ду-кх вай, масийттаза дийцина. Башкираш меттах бовла беза. Мажда, да, гӀазкхаша дукха финансовый ресурс чу тоьхна гуьржийн мохк против Саакашвилин дуьхьал. Тоьхна хир ю дера, миллиардер ву-кх церан цигахь верг хӀинца, шадерг управлять деш дерг. Аду Давлетов, Рубайти ма ала иштта хатта Абу: Путин ар-Русии тайно принял ислам, скоро он провозгласит, ждите батила. Путин къайлаха дин тӀеэцна боху, бусалба дин эцна, халифат дӀакхайкхийр йолуш ву. Мицаева Рубайт, Аслан, когда у меня проблемы, меня отправляли к родным, а где их мне брать было? Когда мне ставили перед выбором и выбирали эти, а не родных, но поняла поздно, что мне нужно жить среди своих родных. Рубайт, диннаг, Хьо цхьаммо хьуна тӀедеа дац, хьо могуш а яц, хьан цӀахь могуш воцуш ваша а ву, и массарна а хууш а ду, наха дуьйцур ду хӀуъа дийцча, хӀуъа баьхча, хьан выбор ю кхин. Дала нийсонна тӀехь аьтту бойла вай массеран а, Рубайт. Фриман антипутин Сибирь 50 российский бюджет чу ю догӀуш дерг ду. 65 российский экспорти, 100 процент оловой, никели, платини, 65 процент нефти, 85 процент дашой, 90 процент гази. Сибирь уггар алсам Россин рицкъ луш ю. Мицаев Рубайт, аса Аллах Ӏалаш войла, цӀена нохчи кӀезиг бисан, Дела реза хуьлда, Рубайт, вас массо а дойла вай Дала Ӏалаш. Бисна, Рубайт, бисан, амма вайна хилларг бегаш боцуш доккха хӀума ду шуна. Вайна гина ю тӀаьхьа бен кхетар дац. Иштта вайна юкъахь дийца а дуьйцуш, иштта дӀадиса мегаш а ду, амма вай истори памятехь дуьсур ду, вайна динарг инзаре доккха хӀума ду шуна. Инзаре доккха хӀума ду шуна вайна динарг. И дарх совнах саца ца деш, шаьш беш болу болх бац вайна тӀехь. Вай, ну, вай Дала мукъалахь къарлур дац царна. Дала мукъалахь дика чӀагӀо, диканиг хир ду. Нохчий дукха бисам просто. Ассаламу алейкум, массаьрга. Ва алейкум ассалам, Вилпесин культ. Марша вогӀийла хьо. Такс, такс, так. ХӀан-хӀа, леди, со хьаьжча хьош вац цуьнга. Дуккха ю, газ, хьажаз. Цкъа дехьа кхоьссара суна видео, темиша вара бохуш ву-кх со. Газет тӀехь, Кавказ.Реалии тӀехь, массанхьа а яздина, Магомед Гадаевс, массаьрга ша тӀом бина бохуш дерг. Со мила ву ца хаьара цо соьга дуьххьара тухуш хенахь, ша хӀун динарг ву, мина динарг ву, ша дакъа лаьцна а ву аьлла, цо соьга къамел деш. Суна и интересно дацара, цо тӀом бина ца бина, тӀом бинарш бойза вайна гина вайна, тӀом ца бинарш а бойза вайна гина. Цундела суна цунна хӀун проблема ю, цуьнан хӀун ду аьлла, иштта и дара суна интересно, цо ша чохь волуш хьийза вара шена бина ницкъ а, иштта цунна цо дуьйцуш. И аьлча темиша вара-кх, Ӏалей аслам, ма чӀогӀа хир, иштта хӀунда дира и цунна бохуш, хӀунда вира иза даьтта дӀавеллачу хенахь аьлла, жим-жим гулдеш дуй, нехан дог додича. Цундела темишевиг со кхин хьош вац, кхоьссара-кх суна видео иштта цо суна и боху. ТӀаккха шен болх беш ву хӀара аьлла, ас Ӏадвитара-кх цундела. Кхин сан бала болуш саг а вац. Так, ассаламу алейкум. Так, исконно прусский язык, что вы русский, он должен вернуться в Германию. Фриман антипутинизм. Исконно прусский Кёнигсберг, который существовал 800 лет до прихода русских оккупантов, должен вернуться в Германию. Да, согласен. Афоня, всем доброго вечера, хорошего здоровья. Спасибо, Афоня, и тебе. Мажда, Мурат Мусаев, кхи дуккха бу-кх, хьекъал долуш, кхетам болуш, ца кхеташ боцуш долу хьолах, ца гуш болуш. И нах бистхуьлуш ца хилча, оха нен тӀехь ца хилча, сан кхин вац, сан гергара саг вац, сан доттагӀа вац, сан цхьа а хӀума вац, оха нен тӀехь воцург. А остальное, ну, хир ма вуй, хьан вогӀий, тӀаккха брат хир ву, хьан ца вогӀий, цӀена даггара хьан вагӀа бохург ду сайн. Иштта по делам ца вогӀуш, по работе ца вогӀуш. Вуьшта хьан вогӀий, всё, вай брат вуй, вай, иштта ДӀабелла-кх хӀара круг шаьшах са. Шаьшах, ша вега юххера. ДӀавелла-кх. Дала нисди-кх хӀара ша дега. 1 грамм дохку ца вала, дика ду, хӀунда аьлча хӀара тешам болуш, юххехь накъостий болуш хила дезаш, хила безаш некъ бу хӀара. Ну, ишттанаш Дала а белла-кх суна. Делан къинхетамца, Делан къинхетамца. Цундела охьахиъна Ӏе суна-м ца хаьа, кхин вай йиш-м яцара кхин Ӏе. Оццал Маршо некъа-м ямарт мел хилчарна АллахӀ бекхам бойла. Амин, Мицаев Рубати, амин. Нохчо Асан, исолчу дийна, окху ходужу баттахь Сайд-Амис кхайкхам бина дӀагӀулло аьлла. Хьуна хӀумма хиъний цунах? Ца ян суна. Хьамзат Гира, ассаламу Ӏалайкум. Лахь виса аьлла марш ю, марш Ӏойла шу, вежарий. Ва Ӏалайкум ассалам, Хьамзат. Амин, массо а марш, марший, могуший Ӏойла. Вилпис Инкульта. Только на штыках держатся они, когда зарплата упадёт у Росгвардии, вот тогда будет им не весело. И зарплата ма, и алпа Росгвардин, шайн гвардейчун, ну что, иза ма, цара массарелла тӀехь охьадоккхур ду, латтир ду. Уьш нана уьш бу чӀогӀа. 1998-чу шарахь вай президентан дуьхьал бойла шен демире дӀаяхийтар маршо. Иза бакъ ду. ГӀалачу дукха дийлар бакъдерг дича. Так. Вольф, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Вольф, марша войла. Так. ФСБ приказал дел пять бутт бен ца баьлла Магомеду, он в российском посольстве получал паспорт. ФСБ приказ делла пхи бутт бен ца белла Мухьаммадан. Он в российском посольстве получал паспорт. А иза тӀаьхьа бийцар яра суна паспорт эцар. Вала, ца кхеча бац ара нах, тӀаккха, ну, вай ма дац тӀаккха уже ца кхеча, цкъа а ца, жимнага ма 20 шо кхаьччага цо паспорт эцча ма кхета вай хьан ца кхеча. Бакъдерг, цхьа внутреннее отторжение хилла иза. ОгӀам датӀири паспорташ тхай. Те дуьнен дӀа а гойтуш, огӀам ийтири паспорташ. ТӀаккха солла чӀогӀа, чӀогӀа болуш болуш. Кхара муха оьцу-м ца хаьа суна российский паспорт. Ладно. Чохь волуш ву кхин хӀуъа цу дуьнен муха вала вуьтур вай. Вийца ца вуьйцуш. Gmail Пур. Аслан, Аллах марша лелойла. Дела реза хуьйла, Gmail. Хьамзатга Ӏадика йойла, сан ваша, со до конца держаться деш ву. Хьамзат, хила хӀума-м ца хила, хӀу, со кхеча ма вац ахь хӀу дуьйцу. Корона-м дац вайна кхеттарг. Мицаева Рубат, аса ахь хӀунда вина иза даьтта паспорт а далитан цунна? Паспорт ма Рубати суна тӀаьхьа бийца хиира цунна далитан. Просто и Темиша вара къохьена, тузик волавелар, ю хьал Ӏадатти, рус Ӏадатти, уьш буьйлабелар, со хӀунда динарг сдать вина. Юха суна церан полезный идиоташ цара чу векхаш. Бакъдерг цхьацца берш сразу кхийтар, ас ссылка лур, Кавказ Реалити. Ша чу валли дара иза, цо елла интервью яра Кавказ Реалити. Аса и хьа а вици, сразу чу юьллара. Ца хууш ма вац, Темишев вац, Тузик вац, кхин верг ца вац, Мухьаммад Гадаев видеош тӀехь ву, барт маршо йолуш хенахь, хӀинца мича бахана-м ца хаьа суна уьш. Цу хенахь, ну, открыто тахана Россия бохучун дуьхьал бу бохуш къамел деш нах тӀом бина вала а ваца, уже цхьа угроза ма ю цу сагана. Паспорт хьаэцна, паспорт хьаэцна аьлла долийра-кх аса барт маршо церан цхьаммо. Хьахдира кхин иштта цхьа паспорт хьаэцна ца боху, хӀара боху аьлла. Со кхийта а ца кхийтара цара, хӀун дуьйцу. Йора аса паспорт хьаэца посольство чу вахана. У меня нет слов, баьш. Удивляться я давно перестал, баьхьара цо. Каждый раз цхьа цумаш хуьлу-кх, но хӀума дац шена дӀа, вай гӀерташ ву-кх иза. Просто иштта нах юкъера дӀабовларе, ӀатӀаре дуй, валлахӀи, церан бакъонаш вай цӀахь ларъйийр ма ю, вай мохк дӀа ма хӀоьттинехь, шадерг вай пачхьалкх дӀа ма хӀоьттинехь. Шадерг а хир ду. Просто ӀатӀахьаре дац, нахана га ма гой, тахана со а вахе кху чу Ӏаш ву цхьаъ дуьйцуш, важа ву, важа ву, важа ву. ТӀаккха российский посольство чу вуьйту, паспорт хьаоьцу цхьаммо. Нахана га ма гой, я хьаоьций русский дом чохь, российский гӀаскхаша делла долу, при посольстве долу, агентчий дом чохь, помещение снять йой, цу чохь нохчийн культура преподавать деш хӀумаш леладо. ТӀаккха цхьана митингехь го тхо. Вовшах детто, салам ло, суна хаа ма ца хаьа, хӀун ду. Я даже хиъча, салам ца делча ца волу, хьо санна хьа а веана, митинге а веана, лаьцначу саги тӀаккха, хьо санна сагатта, я цара йина йолу митинге дӀакхаьчча, бухахь хуьлу иза, бухахь хуьлу хьо тӀевеача. ТӀаккха вист ца хилча ца волу, кхин а ца волу. Кхана шадерг го. ТӀаккха хӀара олу, хӀара и санна верг ву. Иштта хӀара хӀумаш хьо дийца волавелча, дуккха гулло кхош дийца. ТӀаккха суна-м ца хаьа, люстрация еза вай. Кху Европе Ичкери кӀант бен висар вац шуна, сразу дӀабоху шуьга. Цундела гӀаскхи паспорташ ма ийделаш, гӀоли ду шуна. Со вац шуна гӀо болх беш верг, шадерг деш верг. Просто россиянин Россия дӀаваха везаш ву. Россиянин вуй, Россия Ӏийча бакъ ду. Я Нохчийчохь Ӏийр веза, Россия оккупация йолу. Кхин верг кхуза ваьхча, вайна а атта ду, шуна а атта ду. Массарна а атта ду. Дуй, хӀунда аьлча кхузахь боккъала а проблемаш йолуш нах бу-кх, боккъала а хьал махкара арабаьхна, хьал цхьа семья ю-кх, проблемаш ю-кх церан. Яккхий проблемаш яра-кх церан. Дукха ма бу иштта нах. А вай хӀара хӀумаш лелош, хьовса-хьовсийна, ваша цхьаъш бу шаьш кхара уже не разбираются, вара къеста а ца во. КӀай ву, Ӏаьржа ву, Далла тӀе таӀе олу. Так. Байсан Гурделафер Аслан, таханлерчу дийнахь уггара коьртехь долу дийцар Саакашвили чувалар ду. Вайн мел важный ду и. Нохчан, Ичкерин. Расскажи на, чтобы понял, что это каждый сделал всё, что может. Суна хӀинца ца хаьа, суна важно ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча Саакашвили гӀаскхашца вац. Цигахь чучча дахара церан сурт, церан хӀоьттина долу сурт, гӀаскхаш берш бу, гӀаскхашна дуьхьал берш бу. ТӀаккха вайна гӀаскхий хьожийта ца еза, Кадыровн дайна ду, хьожа юй гӀаскхий хьакхетта йолу, имперский гӀаскхий буьйцу шуна ас. Царех хьожа хила ца еза. Да, вай махкахь Ӏийра бу гӀаскхий, церан вай йолу бакъо хир ю. Амма импери юй, тхо великий дуй, шу Россица хила деза бохуш бу гӀаскхий, уьш шаберш Кавказе дӀабаха беза. ДӀагӀур а бу, Дала мукъ лахь. Цундела Саакашвили нах Ӏедале баьхча, дика ду аьлла хета-кх суна. И хета-кх суна. Кхин хӀума дацахь, вай Ичкери кӀентий дуй, йоӀарий кӀентий, Грузи даха йиш хир ю-кх тӀаккха майра. ТӀаккха Грузи дахча цига уже цӀахь хилча санна, юххе а ду и, лам тӀе а хӀоьттина, бинокль чохь лаьхьаш. Котар-Юрт гур ю. Иштта хӀума ду-кх. Вуьшта, суна хӀинца ца хаьа кхин ала, тахана ас и язйина и обращени язйи ас, гӀаьскхашна цунна новкъарло хир юй аьлла, дуьххьара. И дара сан бахьана, гӀаьскхашна цунна новкъарло хир ю аьлла. Йо, Рубатес язйи соьга, шиъ ца велла, 32 велла, йо, Лапота хилла йолу, иза, важа, йо, Масхадовга цо аьлларг а, Доккига аьлла бохуш вара со цо. ТӀаккха цигахь нахана гӀо а дина, кхин а хилла, хӀуъа дина, вай нохчий цигахь Ӏа а Ӏийна. Иштта цхьа мелла а хала а хетта Ӏаш вара-кх со мелла а. Цундела суна ца хаьа, ну, цхьа хӀума ду, вайн халахетар политика ма юй, цара лелош шайга. Вайн цхьаммо ойла йийр яц шуна, нохчий. Валлахи, йийр яц вайн цхьаммо ойла. Вай ваьш вайн ойла ца йой, цхьанна я цхьа Американо йийр яц шуна, вайн цхьа Грузино йийр яц шуна. Грузино вайн цкъа йина яц ойла, я вайн ойла ял цаьргахь ницкъ а ца хилла. Грузин Сталин хилла, гуьржий дуккха а Ӏедал балхахь, ФСБ юкъахь массанхьа гуьржий хилла бу совет Ӏедал долуш дийнахь. ТӀаккха Нохчийчохь дош лелла яц Грузи я цхьа гуьржий. Дуй шаьш гуьржий, буй шаьш, хӀорш буй, вуш буй бохуш. Хилла вац. Цундела я хӀинца а вайна гӀо дан. ТӀом болуш беженец дийца иза, иза дийр ду цара, уьш гергарло ду, дика нах бу, мегар болуш бу. Цу Кавказехь уггар мегар долуш къам и гуьржий бу. Вай цу Кавказехь вай бен хир дац шуна. И двигатель олу цунах, и дӀахӀуттуш и Кавказ. Цунах Америка кхетийта гӀерта со, цу тӀехь цхьацца кхетам бу аьлла а хета суна. Цу тӀехь цхьацца кхетам бу аьлла хета суна Америкин. Советский Союзо Кавказехь гуьржашна йира ставка. ТӀаккха и хьалхара шайн чӀогӀа долуш бу уьш. Цу гуьржий Советский Союзан, цу Российский империна дуьххьара шаьш дегӀар а дина, ну, тайп-тайпана дуьйцу дийцам, дегӀа юкъа баханаш. ЧӀогӀа дика Ӏийна бара гуьржий Советский Союз йолуш хенахь. Массо а Кавказчу хьаьжча дуй, кавказский къомаш, армянаш бала а белла бара цу гӀаскхашна. Церан оццул сий ца дора-кх, мелла а шайн планка держать еш, кавказчаш хиларе терра, гуьржаш болушехь, гуьржий яра вес, ну, Сталин хилар, дуккха бахьанаш хир ду-кх цу юкъе. Дуккха а вай дойуш, юкъе дакъа лаьцна а бу хӀинца Басаев вуьйцу, вай биг ду, мегар ду, нийса ца дина аьлча, хӀан-хӀа, цхьа юха-юха, юха-юха цхьа хӀумаш дийца гӀерташ, цхьа провокаторш. Заблокировать вина и цхьа Заза, цхьа Мдишвили, цхьа а вари кхузахь. Тоже цхьа хӀумаш дуьйцуш. Вай гуьржашца уьш цхьана гӀур бац, космосе уьш гӀур бац. Царна вайца хилча, дика дара, тӀом болуш хенахь вай, тишта хан йолуш хенахь вайна гӀо оьшура цаьрга, хӀинца вайна цаьргара гӀо а ца оьшу. Ма-дарра аьлча дуй, хӀинца цаьргара вайна кхин гӀо аьлла, гӀо оьшуш дац. Тахана вайна деш дерг дина даьлла уже, хӀинца вай гӀовттуш ду, меттадохуш ду къам. ХӀинца вай хьалха динарг цаьрга дан а лур дац. Дан лур ду, бакъдерг дийцича, дан лур ду цаьрга. Амма гуьржий цу Кавказехь вай хила дезаш ду-кх. Главный двигатель. Дац цаьргара хьайогӀуш, къуьйсуш, иштта. Просто вай хир ду-кх иштта. Вайна хаа ма хаьа, вай маьрша а долу, вай охьахевшичу хенахь, вай иштта и хир дуй. Мы это прекрасно знаем. Цундела вай Америкаца, Турцица, массаьрца а ву, цига соседи, Европица а вай барт а бина, хьовсал, тхо кхетам болуш, тхо нормально нах ду шуна, и гуьржий а нормально нах бу, тхо а нормально нах ду. Шуна оьшург, шуна хеташ агӀо вай хӀума нисдан хьовсур ду, аша тхуна гӀо дахь. Аша тхуна. Мы можем гарантировать интересы Соединённых Штатов Америки на Кавказе. И вайга бен уьш гарантировать ян а лур яц. Мел дукха ахча чу тоьхна, мел дукха эскар Ӏамадина, шадерг дина-кх цу гуьржийн махкахь, цу американча. Ахчанаш диъна, лечкъадина, и гӀаьскхи агентура ловзий, шена ма-тов лелаш ю цигахь. Иштта вай ловза а ца дойтуш, вай охьаховша деза, охьаховшар ду аьлла хета суна кеста. Дуккха ца йисна шуна, Дала мукъ лахь. Так, ассаламу алейкум. Мне, брат, мне нужна, ва алейкум ассалам, помощь в Гамбурге. Я с Махачкалы. Ва алейкум ассалам. Напиши мне на e-mail, что тебе нужно, человек размышляющий. Чем смогу, помогу. Так, ас дӀалиста шуна, жаре, жаре. Так, Рубайтин дийла гӀуллас. Аса, это политика, ты правильно сделал обращение, Саакашвили нужно поддержать, а потом напомнить ему о своих поступках. Да, тахана вайн враг Саакашвили ма вац, да, цуьнгара хӀума даьллехь, жоьпе озийр ву, доказать, жоьпе озавала хӀума дала ма даьлли вай пачхьалкх дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа. Шен дӀавала бакъо йоцуш болу кхозлагӀа пачхьалкхана цо нах дӀа ма белли, и хаа ма хаьий цунна. Ичкери грузинов признать дина ма юй. И нах-м байина уьш. Уьш-м цо байар бу аьлла белла бац. Уьш цо шеца хьабала бичу хенахь, подарок санна бала бан гӀерташ, шен совгӀат деш Путинан. Шеварднадзе чӀогӀа нийса вацара хӀара важа бохуш цхьа хӀума дуьйцуш, хӀума лелира-кх цо. Байина и нах. Дала гечдойла, Дала декъал бойла, гӀазот къобалдойла церан. Ладно. Жоп дала дезачуьнга догӀучуьнгара доьгӀур ду вай. Дала мукъ лахь, диканиг хир ду. Так, Николай, чё это так? Так. Вольф, демократи, гуманизм ю бохуш, яра цхьа цивилизованный новый век дац, средний век ма дац, яра нохчий цу гӀаскхаша накъостбелла шайна, Ӏалуш белла гӀаскхаш, цхьаьний тӀом баллал вай жима пачхьалкх яра вай. Дела, Вольф, хьо харц а ма вац, хӀара средний век вайна хӀоттийна, дуьненна-м чӀогӀа жӀаьла тӀехь лар а деш, жӀаьлан хӀума дича, оха Германехь бад йийла, бецаш ю кхузахь лелаш, эккха бецаш. Йийла цхьа бад тӀаккха, кхара гойтур ду. И бакъо яц, жӀаьле йолу бакъонаш яц нохчийн. Ну, иштта ду хӀара дуьне. Иштта ду хӀара. Делахь ду, боьхий харций дуьне ма ду хӀара. Амма кху дуьнен чу дойла-кх вай. Вай яккха йиш йолу, дукха яла, кӀезиг яла, яккха йиш йолу хан яккха еза вай кхузахь. А яккха езаре тера вай, иза вай тӀаьхьа тӀебогӀучарна йитар йолуш, нийсо йийр йолуш. Хьалха дӀабаханчара вайн неӀалт эр доцуш, гур ма буй вайна уьш, однозначно, 100% дӀа ма кхаьчна вайна уьш, ган бийш ма буй. ТӀаккха дӀахӀоьттича вайна цара неӀалт эр ду, эй, делла долуш шу. ХӀун дара, кхин де а ца тоьар дош ала, цхьа хӀума дан а даьлла, вайна вай даг чохь хотя бы и къар ца дала, къурд ца ала, йиш яцара шу аьлла, иштта хӀума эр ду вайна. Цундела дӀагӀертар ду-кх вай. Цхьаммо вайн гӀо дийр дац шуна, нохчий. Цхьаммо гӀо дой, баркалла хьуна, спасибо тебе большое аьлла дой. И эр ду-кх вай царна. ГӀо дегӀа а деза, ну, хӀораммо шаьшшах дан дезаш ду. ХӀораммо ша волволчохь, кегий нах гӀовтта беза, ца беза герзаш эцна, тоьпаш эцна, иштта дан. ХӀан-хӀа. ХӀинца вай кхечу агӀор беш бу тӀом. Ненасильственное сопротивление вай хӀинца еш ерг. Ницкъ ца еш. Иза чӀогӀа эффективный ю шуна. ЧӀогӀа цунах хӀума дало шуна. ХӀинца долу дуьнен чохь долу хьал дуй, просто правилаш ю кхузахь долу низамаш, уьш довза а довза, цу низамца вай нислой, вайга дукха хӀума далур ду шуна. Как-то так, Аслан, цхьа кӀира хьалха 23 стагана депорт йина олуш хезний хьуна? Кехаташ долчарна йина баха цара. Ца хеза суна, бакъдерг дийцича. Суна хезна дац, кехаташ долчарна муха йо цара депорт. И кехаташ долчара шайна депорт еш ара ваьлла 23 саг, бакъдерг дийцича, тайп метташкара, цхьана метте ма ца гулвой цара. Ва мича йина, Германия йина йини? Суна хаам ца хаьа. Кхузахь боккха кӀур бу ян хаьа суна. ХӀинца агенташ бу, хьо ара а ваьлла, хьо хӀума дийца волавелча, агентана гӀо доккхуш хуьлу хьо. Нормально наг Ӏад Ӏаш хуьлу. И депорт яллалц и тӀекхаьчча дан хӀума ма дац ахь. Уже суд проиграть йо, кхана кеман тӀе воккху аьлча, соьга связи волу. Ва суд хӀийр ду хенахь, соьга хӀу кара ду олу ас. Соьга, ой, ой. Волуш хенахь нисдича-м цхьаъ дара, дара вай, хӀинца хӀу далур ду олу. Иштта цхьа бакъонаш ларъян еза-кх вай. ТӀаккха а Делан къинхетамца сатуьйсу-кх вай дикачу агӀор шадерг а дӀадоьрзур долуш. Аслан, тебя спрашивают, Чечения. Со ца кхета, МА. Чечня не Россия, вой, ша котам йолчу урд алан ша борзиг до конца дӀавуьйчу вуна. Маш вогӀал Чечня не Россия. Асланбек Тутаев, чем больше бьёшь холопа, тем крепче он целует твои ноги. Это ментальность скреп. Как найти? ЧӀогӀа харц дуьне ду, цундела олу ас и харцо кӀордайна къемат де хӀотта дӀара мелла а сиха. Ма ала, ма ала дера, хӀунда олу? Цуьллий бороться деза цу хӀуманца, цу несправедливость. Хьан гиний хьайна, цуьнца тасалу цунна дуьхьал. Интересно ду хьуна, тӀаккха къемат де вай ша вега дӀахаллакхарч цхьаъ, может, дика гӀуллакх долуш, дика шен дӀатарвелла волуш ву. Цунна къемат де дика ма дац. Аслан, тебя спрашивают, Чечения. Суна ца гина шуна, юха хаттийша. ТӀом хила ца беза бохург бац, МЦС, Дала мукъалахь. ТӀом хир бац кхин, кхин тӀом хир бац шуна, Дала мукъалахь. Вай хӀинца дегӀар ду. Вайн хаза нехан санна гӀарчӀ аьлла дика дегӀар ду. Аса вай еххъеш ю и бакъон, еххъеш ю и бакъон, жуьгташ ма яхъелла иза. Яхъелла, яхъ йоккхур ю вай, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь ма йоккхур ю. Ца иштта хьо яхъ волавелла, хьо дӀаваха волавелча, вуьйкхара. Вуьйкх вай, дӀавоккху тӀаккха. Раз иштта обрываться ду-кх, раз, раз, мостагӀа ма вуй болх беш. Цундела вай и бакъонаш вай яхар суна Россиян зе дан деза, Россиян боху ду, ФСБ-ний, Кремльний дан деза. В первую очередь уьш бу мостагӀий. Царна зе дан деза, уьш террористический организаци дӀакхайкхо езаш ю. Вай основание ю-кх и баха. На всех основаниях, со всей ответственностью. ФСБ террористическая организация, со всей ответственностью заявляем. Самый террористический. Пока ФСБ царна вообще къамел дан мегаш дац баха деза. Дуьнен чохь массо а пачхьалкхашкахь, любой меттехь, российский посольство дӀа а вуьйцуш, массанхьа и дийца дезаш ду. Террористаш бу, убийцаш бу. И баха деза. Цхьанна мегаш да, сразу цунах гӀуллакх хир дац, вай-м дукха хӀума дӀаделла. Ну, цунах иштта цхьа волна ян еза. Потихоньку, потихоньку цу тӀе догӀур ду вай. Дала мукъалахь. Так, ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум, Асан. Я бываю на разных контентах, задаю один и тот же вопрос. Озвучь одну или несколько важных причин, на твой взгляд, агрессии России против ЧРИ. Ва алейкум ассалам, Иса Мусаев. Мусаев. Первый дуьххьара йолу причина Россия импери хилар ду. Россия импери хилар ду. Вай даьхни, вай нефть, вай маьхьа-даьтта, мехкадаьтта шайна дезар ду. Грабёж дуй, цхьа любой пачхьалкх хьайоккхуша, экономически выгодно хила дезаш ду, пайдехь хила дезаш ду царна, хӀунда аьлча яккхий затраташ ма йой цара. Иза вайгахь долуш ду, нефть дерг, кхидерг, тӀаккха суна кхин а хӀун хетий, вогӀуш а ойланна тӀевеана со. Дуьххьара-м иштта дац бохуш, къийса а велла со цу хӀуманна тӀехь. Вай иштта Дала кхоьллина къам ду аьлла хета суна. Вай хӀуманна тӀе къар ца луш, къар ца луш, юха ца довлуш, латта дезаш, кхоьллина къам хета суна вай. И гӀаьскхи кху дуьнен чохь, гӀаьскхи пачхьалкх, импери пачхьалкх, гӀаьскхи импери. Уггар боьха къам ду кху дуьнен чохь. Цхьа хӀума доцуш, цхьа рамкаш, цхьа мораль, нравственность, порядок, цхьа хӀума доцуш къам ду. ТӀаккха уггар боьха къомаца тасаделла вай дов. ТӀаккха цу цхьа жимма и лар тӀехь даларем, дӀакъурд аьлла, ладно, оццул бӀешерашкахь къардала мегар дара аьлла, Ӏа тӀе мага мегар. Цул а боьха кхин дац кху дуьнен чохь къам. И импери ю, русский импери. Цундела вай царна къардала йиш йолуш дац. Цундела лета аьлла хета-кх суна вай. Вай дӀадойлучу Россия юхар яц, я Татарстан, я Башкортостан, я кхераш дӀа а гӀур бац, суьйли а ма гӀур бац, Дагестанна а ма гӀур яц даже дӀа. Кабардино-Балкари, иза а кабардинцаш гуш бо, уьш а гӀур бац, дукха даже буьйцу аса вайнаш буй, вай кавказскийнаш. Уьш а гӀур бац аьлла хета суна. ДӀадуьллу шайн дагӀа аьлча, ну, хьан кечча а бина, Ӏама а бина, цхьа подготовить а бина, дукха хан яьлча, церан цхьа дийка хир ду. Цундела и хета-кх суна. Вай маьрша, вай дух хилча, заразиться дан кхоьру. ТӀаккха шайн иштта культура ю-кх церан, имперский культура, что вот тхо великий ду, оха бохург дан деза массара. Цхьа комплекс неполноценности ю-кх церан. Иза хета-кх суна. ХӀинца хила болу тӀом, я хӀинца хила болу тӀом лаьттача, иза Путин Ӏедале а веана, Путин, ФСБ шайн Ӏедал юха хьадоккхуш, Советский Союз юха а йоьгӀна, шайн хьадоккхуш, Ӏедал шайн карзадер деш, Советский Союзо гулдина долу рицкъ шайна юкъахь доькъуш, и шадерг и цара и деш, отвлечение яра-кх цара йинарг шайн къоман внимание юй, вайна тӀе отвлечь йина, давай шайн тӀом бе аьлла, чу хийцар-кх. Вайга уьш ийша лур бацара. Мел дукха вай уьш байча, Кадыров Ахьмадс бийцина болу 150 саг вай вийча а, хӀораммо, вай уьш байа лур бацара, я кхача лур дацара. Иштта хета-кх суна. Российскими паспортами депортировали, боху Мицаевс. Рубайтес. Ру паспорт дӀадаккха деза российский, бакъдерг дийча. Так. Майдар, аса оцу Хьасан Халитовех лаьцна хӀума хаьий хьуна, цхьа чӀогӀа бакъахь кӀант хета суна иза вистхиларца, чӀогӀа гӀиллакх долуш ву иза. Хьажа-м хьаьжна со цуьнан видеошка, гина суна, суна а хета, чӀогӀа бакъахь кӀант хета, Дала мукъалахь. Аьтту хир бу цуьнан, Дала Ӏалаш войла иза. Главное, хьал и цхьа разный тузикашех царех и дӀа ца веттавелла шен, цара бер даккха кхуссур ву, ша шена хӀун хила а ца хоуьйтуш. Вуьшта агентура юй, цунах ларвала веза, вуьшта-м. Цхьа жимма дуьхьал вистхила волавелла кхара, хьийза-м ван, и ма хаьа суна. Мы будем вести только информационную войну, Асанбек Тутаев. Да, именно так, Асанбек. Шуртамар, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Шурда. Эх, Россия — это страна, где правды не найдёшь. Всё в ней шиворот-навыворот. Россия — страна фейков, повального вранья, страна воровства, шовинизма и убийств. Мицаева Рубати, Али Бакаев в опасности в Украине. Да, иза гина-кх суна, и кӀант а гина суна, хӀунда хьийзаеш ву Украина, хӀунда ца лом ца хаьа суна. Ванич Украина чӀогӀа галъяьлла йогӀуш ю. Говорят, что не менее 100 чеченцев без документов выслали из Германии. Аслан, суна хезна дац иза. Асланбек Тутаев, Патрушев возглавляет мировое гнездо терроризма. Да? Ты должен решать так. Алена Гончарюк, как найти прав? Брат Аслан, не ходи на встречи один, никогда не соглашайся с местом встречи, которое тебе даёт звонящий. Ты должен решать, что, где, когда и так далее, а не другие. Да. Я щас уже, Алена, и не могу, если честно, вот так взять и пойти. Мне нужно согласовывать. Телеграм-канал «Адат Аферисты». Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам. А ну-ка расскажи, почему ты их считаешь аферистами? Нохчийн божа цхьа хало йоцуш ца хуьлу. Асланбек Тутаев, Аслан, нийса баха. Так, салам алейкум Аслану и всем слушателям. Подпольная журналистика. Ва алейкум салам. Приветствую тебя, друг. Игорь Клау. Интересы России — это грабёж народа, а ичкерийцы не дают этого. Придётся иметь равноправные отношения с Ичкерией. Да? Ва Аслан, ма тешала оцу суьйличу. Мегар ду, Дела реза хуьлда сан за ответ, бойся, Дела реза массарна хуьлда. Нохчо, Маждада, Тузик верг волчух тера ду и Халитов, ваххабистийн убеждени йолуш ву и. И нохчо. Но ваххабистийн убеждени хилар ма агент хуьлуш ма вац и автоматически. Йо, уьш ма вай ма буй шаберш. Агент ваьлларг гӀаьскхашна вохкавелларг. И ду конченый подонок. И ду юххе ца дуьту тайпа. А ваххабистийн, суфистийн, каратистийн, иза вай цхьа нохчийн къам ду, вай иштта декъадала йиш йолуш дац. Вай декъа муха луш ду, гӀаьскхашца ву, гӀаьскхашна мотт бетташ, гӀаьскхашна тӀе болх беш ву я вац. Всё. Кхин вай бекхам хила йиш яц. Вай конституци ю, вай пачхьалкх ю, вай кхечу агӀор закон хир а дац. А остальное, ну, оцу Халитовс, суна цкъа-шозза гина суна цигахь цуьнан видеош цхьацца, суна веза нормальный парень хийтира иза, но первое мнение ю-кх. Кадыров ца вуьйцуш, кхаьрга юха а ша верг а Кадыров вийцар тӀе ву, Кадыров вуьйцуш вара-кх иза цу хенахь. Ну, посмотрим. Гуш хир ду вайн. И гучу ма долу шадерг а. ХӀуъа леладича, муха лелача гуш ма хуьлу. Даиман Кадыров вийца волуча гуш хир ма дуй вайн. Кадыров, Кадыров, Кадыров аьлла, охьа ма хиъна. Гуш хир ду-кх вайн тӀаккха. ХӀунда аьлча, да, Кадыровн оьгӀаз вуьту, кхин а вуьту, тӀаккха дуьхьал Кадыровца тӀом бийкх. Опять же, Кадыров вуьйцуча агент хуьлуш вац иза. Даиман Кадыров, Кадыров баьхча. Агент хуьлуш вац. ХӀунда аьлча ӀийгӀал ва цхьацца кхин а хуьлу. Ну, посмотрим. Алхьамдулиллах. Бехк ма биллаш. Бехк ма биллаш. Да, висаг нохчашна и шайн мажош санна, и мозгиш яларе баккхий белхаш бийр бара вай. Так. Ас дӀалуьйшучун. Вац и агент, вац и радикал, ву бо тӀемало юкъехь ву Халитов. Всё, да, отлично, рубайте. Хьан информация всегда достоверно хуьлуш ю. Поэтому дуьйгӀна. Тешар ду-кх вай, Дала мукъалахь, иштта хир а дуй. ХӀунда ша верг агент хила вийш ма. И агентша ма им чӀогӀа штучный товар ма дуй церан, хӀунда аьлча и агентам дегӀа ма эккхий, проверенный цӀий гӀуьйзан цхьа буьйху хӀума хила йиш ю и. ДегӀа ца эккхаш ерг дуй, и дегӀа эккха йиш йоцуш ерг хила йиш ю, иштта буьйху хӀума хила йиш ю. ТӀаккха цундела, Деле доьху вай. Ца хилийта, хуьлуш берш кӀезиг хилийта дуй. Шульдамаг Аслан, говорят, что РФ собираются запретить YouTube. Давно, Шульда, дуккха хан ю цара YouTube запретить йийр ю бохуш, дуьйцуш хилла дуккха хан ю. ХӀинца и юкъ, TikTok олуш. Цу TikTok чохь, дуккха а нохчий а буьйлу цу чохь, чӀогӀа, короче, даже цхьаъ ву, форма а йогӀан, и ментиш бу бохуш бу, уьш бу цу юкъе буьйлуш. Хьан хетарехь, YouTube дӀа а къойна, ша верг а цу чу вала мегаш ву хьо, цу TikTok чу. Так, телеграм-канал Рус Адат аьлла дийзара царех, аферисты. Многих они кинули, Аслан, и всё ещё кидают. Ну, ала, милла хӀун дина, мича тӀехь, муха кхуьссу цара. Иза ду-кх вайн интересно. Аферисташ бу яй, уьш вайна пайда бан арабевлла боций, хьан гуш ма дуй, церан некъе хьаьжжина. Адат канал ФСБ, дети Янгулбаева саду, Ибрагим и Абу Бакр. Да, саду верховный судья вара шуна вай Нохчийчохь. Судебный система, иза цу полицил, ФСБ-л хуже юй теша аьлла, хуже ю шуна Нохчийчохь хилларг. Пытать вина, накъост. Хьийза а вина, етта а йиттина, ша дегдина, хьавалийта суде Нохчийчохь. Янгулбаев верниг вара вацара ца хаза суна церан. Ну, церан цхьа система ю-кх и судьяно, суд чохь дина къамел ду-кх и. Иштта хьо террорист ву, хьо хӀун а динарг ву, радикал ву, незаконный вооружённый формирование шу къийра а ву. Вай хьуна хан тухур ю, иза важа аьлча вукхо, вай суна йиттина, со хьийзавина, суна ток йиттина, ша ма ала шега аьллешшехь, шена юха ара ма валлинехь, и кхин а шена тӀееттар ю, шена хуушехь, ца аьлча йиш яц, цигахь муха ду, хӀинца, показанеш луш, законца ду и, законца болх беш дац шуна, сразу дӀабоху шуна. Но хӀинца законца муха ду, ахь следователин аьлла долу дешнаш цхьа хӀума дац. ДӀа а язйина, куьг таӀийна дуй, иза ду уже ларалуш. Судехь ахь багола арадаьлларг уже и ларалуш ду. ТӀаккха ахь следователин и куьг таӀийна уже документ и, Юха хьо суде кхаьччана, и шадерг бакъ дацара, под пытками дайтина дара соьга олий, доказательств кхин а важа а ялеш. А и ялича, и хӀума дойуш ду. ХӀун а цига дала а. ХӀунда аьлча судехь ахь аьлла долу дош куьг таӀийна следователь волчохь чул а деза ларалуш ду. Ахо аьлла-кх шен, цхьаммо объяснение динарг ду-кх цунна, я бакъала цхьа нормальный, цхьа адамийн кепахь судья ву моьттуш. Суна дика йойзу судебный система вай Нохчийчуьра, чӀогӀа дика йойзу церан лицемерие, церан подлости, чӀогӀа дика йойзу. ТӀаккха судьяно бара боху: «А ты думал, мы тебя по голове должны погладить?» И судья ву, йиттан со хьийзавина бохуш, къамел деш, обвиняемый ву. Судьяно: «А хьуна коьрта куьг хьакха дезар-м ца моьттара хьуна?» — бара боху. Цу чохь хӀун до ца хууш ма вац судья, кху цхьаммо аьлларх суна. Иза массарна а хууш ма, дуьненна а хууш ма дара иза, европейский судья масса орца а доьхуш, массанхьа кхайкхаш ду. Цигара нахе ладийгӀар вообще суна ца, иза тузик ю, уьш цхьаьна юй, гуш ма юй уьш, вовшенца поддержка шеш цхьаъ ю. Так. Поехали дальше. Дела реза хуьлда, Иса Муса, Аслан, Дела реза хуьлда, Аслан, за ответ. Аслан, вопрос как юристу. Как ты считаешь, правильно ли мы, чеченцы, сделали, что делегировали право крови, право на убийство государству? Пачхьалкхе дӀадала дийза ву, суна и нийса хета. Ну, саг шайн вийна волуш ерг аса на пожизненное ю, са позиция. На пожизненное заменить высшую меру, расстрел заменить на пожизненное лишение свободы. Вместо лишения жизни лишение пожизненной свободы. Амма и сомнение ю, суна луург ду. А дукха долу къоман нохчичун иштта и цу хӀуманна реза хир боций суна хаьа. Пока вай нохчи къам, саг вийнарг вита, шена хьалхара пачхьалкхо витийла лууш, шаьш витар ву нохчи цхьацца волча. Амма шена хьалхара пачхьалкхо витийла и нохчашна луур дац. Амма и смертный приговор, и саг вер, 100% доказанно хила дезаш ду, кхелехь доказать дан дезаш, ара а иккхина, цхьа горячий головано ара а иккхина, там, тоьхка цхьаьна, короче, вийвина, ца хууш, и вацара, ну ладно, дӀадерзадо вай олу кхинца, тухий, ваша вуй, шича вуй, я доттагӀа вуй, йо, нисделла, ну ладно, один на один, дӀадерзадо олуш, дӀадерзадо. Иштта ца хилийта, кхело решение чу бен хила йиш йолуш дац. ТӀаккха пачхьалкхе дӀадала деза аьлча, дала деза аьлла хета суна. И кхел юй, и пачхьалкхо ян йиш ю. Строго, иза 100%, и даже не обсуждаться деш, иза иштта дан дезаш ду. ХӀунда ду? Во-первых, и профессионально расследовать деш, и хӀума калла доккхуш болу нахана и гӀуллакх хуур ду, чохь, иштта гуллал вай тайпана, юкъа иштта нисделла кхин, хӀора тайпана тӀехь, хӀора семья чу кхаьчна ду-кх иштта хӀумаш. Хезза а юххе лаьттина иштта цхьацца хӀумаш нисделла. Иштта хила дезаш ду. Пачхьалкхано хӀинца хьайн чӀир нисъелла, и всё, доказательства ахь суде яхь, и шадерг а кхочуш ма дина, тайпана тӀе цхьаъ хьа а волий, цо шен приговор привести в исполнение йичахьана волу иза. И чӀир бохуш долу хӀума вайна юкъехь хӀунда дисина ду? Иза ма вай иштта хилла-хилла хьалха заманахь государство хӀинца йолу понятешкахь пачхьалкх йоцучу хенахь, вай 400 шо ма ду, гӀазкхий чу а баьхкина, оккупаци йина Ӏаш долу. Иза вай оккупаци йолу дела лелийна ду и хӀума. ГӀазкхий закон дара, гӀазкхаша, коммунисташа а, цул хьалха вукху имперцаша а дӀахӀоттийна закон. Амма иза болх ца бура цу законо. Хьо гӀазкхашца вала, хьо хьаькам вала, хьо таро йолуш вала, хьо кӀелхьарволар кхелах бехке ваш. Цундела и дисина ду и. ХӀора нохчийн семья иза нохчийн государство ю кхин. ХӀора семья, ячейка общества ю, иза дин государство санна ю кхин. Цундела вай цхьа барт а хилла, къоман юкъахь хуьлуш барт буй, хьовсал, хӀенах, вай Профессионалаш расследовать дойтуш, профессионалаш шадерг нисдойтуш, шадерг деш, важа деш, нисдинчул тӀаьхьа, тӀаккха я и приговор исполнять деш шайн нах хир бу, я хӀинца вай площадь тӀехь расстреливать бира нах, шайн гергарчу наха бийр бу уьш расстрелять. Иштта и нисдичарна, кхин цхьа делегировать деш хӀума дац, цо бехке валахь, кхело бехке ву эр ду, вацахь, вац эр ду. Бехке валахь, тӀаккха цхьа а хьоьгахь дуьсуш ду-кх цуьнан, хьайна лаахь вуьтура а, хьайна лаахь тӀаккха хьайн кхело ма гича дерг хьайн чекхдоккхура. Мицаева Рубати, валлахи, и кӀант соьца ца велар ойгӀаз, его брат отравил муджахидов, я думала, он такой же, но оказалось не так. Хьенан брато вира боху муджахидаш отравить, Рубати? Рубати, хьенан вашас вира боху отравить? Есть ещё канал на телеге Карфаген, тоже Янгулбаеву принадлежит. Этот Карфаген рекламирует другой свой канал, который называется онлайн-магазин Турпала. И они якобы продают айфоны, а по факту десятки. Чечня не Россия. Асан, а ты не задумывался, что Кадыров специально провоцирует их, чтобы отвлечь от гӀаьскхи, как говорится, вызывая огонь на себя? Ну, и ма ю, Кадыровн задача и ма ю, и цуьнан функцияш ма ю уьш. Так, Ӏадат, короче, курш кегабеш ю, мегар ду. Ну, хьайн хууг язде комментарияшка, окхуза бухахь под этим видео, Ӏадатах лаьцна, вайн уьш информация ю хьуна иза. Йовза еза ламан буртас баьчун ден. Дела реза хуьлда, Асан. Так, аса уже дийша. Янгулбаев жене муджахида зубы выбил. Мицаева Рубати. Муьлха Янгулбаев ву муджахидан зудчун цергаш яхарг, Рубати? Да, судья вуьйцахь я хӀара кӀентий буьйцахь? Аша информаци, хьан суна хӀума хууш дац, шу уже шорта информаци йолуш Ӏаш ду. Так. Так, вай хан да, я за кровную месть по Рубати. Так, Рубати зубы выбил, не проблема, работал в прослушке, не проблема и так далее. Главное, теперь сказал Батила и пишет против путинской марионетки в интернете мемуары. Да? Мы начало, мы их конец. Мула. Аслан, ну а также, если кровники договорились мирно, то власть не должна вмешиваться и сажать человека, если это было по неосторожности. Я полностью согласен, как найти. Даже более того, даже если не по неосторожности. Бывает, хӀумаш хуьлу-кх, вегӀаьча дог датӀана я цхьа хӀума хила, кхо цхьа хьаьлла, дӀааьлла, хӀара раз аьлла, саг валар нисдира, я вен ца гӀертача, неосторожность хуьлу. И хилча, и вуьтуш вуй, гергарчу наха, шаркъехь, вуьтуш ву-кх саг. А цу хӀуманна со реза ву. Со вообще ца вийр ву-кх, любой агӀо ца вий хьажа саг дуй, хӀунда аьлча и вен бохуш долу хӀума дӀадаккха дийш дара-кх вайн юкъера. И вийр цхьа къайлаха, цхьа вообще цхьа инзаре чам боцуш хӀума долуш. Иштта хӀума дан дийш дара-кх. Судья Саду. Йойна, йойна цергаш. Дела. Хаза судья. Ну, иштта судья, верховный судья вогӀуьйтур ма вац. Верховный судья как начальник полиции. Ну, чи, Нохчийчохь. Хьо проверенно боьха хӀума хьо яций, хьо начальник РОВД ци вогӀуьйтуш вац. Боьха, боьхачунна хьожа ца йолуш, нах бойуш волу. Вот тӀаккха вуйш ву. ХӀара верховный судья воккха хьаькам ма вуй. ГӀаьскхаш хӀоттавеш. Не, асан чӀир хила езаш ю. Ну, и чӀир бохург хӀун ду? ЧӀир бохург хӀун ду? Тахана кхело бехке а вина, чу а вигна, шен дан дезарг дичахьана даьлла-кх. Так, асан Агуев передаёт тебе привет. Агуев, бакъдерг дийцича, мила ву ца хаьа суна. Ему тоже привет тогда, на всякий случай. БайтӀила, байтӀила. ТӀаккха вай стрим дӀа чекхъяьлла, вежарий, вай хан дӀа чекхйолуш ю. Оха тӀехь сацадо-кх вай тӀаккха. Мегар ду тӀаккха, Дала пайдехь дойла вай мел деш дерг, вай къоман, вай махкан, Дала маршо, нийсо, бакъо толайойла, маршо лойла вайна. Я АллахӀ. ДӀавохку вай. Короче. Да, точно, чӀири йикъ йина. ДӀа ма елира. Дела реза массарна, как найти. Мегар ду тӀаккха, кху тӀехь стрим вай дӀа чекхйоккху, Дела реза хуьлда массарна. Дала мукъалахь диканиг хир ду шуна, са ма гатде, всё отлично. Шадерг а дика хир ду. Дала мукъалахь. Всё будет Ичкерия. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. Кхана Дала мукъалахь гӀаьскхи маттахь стример ю-кх вай. Ӏадика йойла.